Umntwana. Izilingo. Hayi. Please. Lina labe selibonana emntwaneni ongaka. Umntwana ongakanani? Umntwana lo mncane, mekeleni Usibani umntwana. yamuntu ungakanani? Hayi, mekeleni. Sibani ngicela umntwana. uyegqokela ngale. La liyabona nje i-character. Nkosikazi ngumuntu wenyama mina, ngumuntu wenyama mina. Into le iyahlula ngitsho u-Adamu ensimini yase-Edeni. So So mina lapha lizama ukuthi mina kalingithandi kahle kahle. ngiyakuthanda but ungathi khona usibani agqokele phambi kwami. Umntwana lena ingqondo yena le wayibuya emntwaneni onje so. Umntwana omncane ongaka so. But umna wakho ungakanani sibani? Umna wami umncane. Umncane Into lina eyahlula u-Adamu ensimini yase-Edeni cabanga ukuthi mina ngizayikwanisa. Ndizayikwanisa ngoba lingowami lina liso Adam. Angifuni Mina sibali. aliso Adam aliso Eve. Sibali wami ngiyakuthanda ngicela ukuthi ugqokele angifuni ukugcina Hayi tshintsha tshintsha kula ndaba. Phambi kwami. Akulamisebenzi, Akulani ngumntwana bakithi baba. Hayi, Khiphani ingqondo embi yena le Asongqondo embi Sathane kaphume. Vele isithelo esakhona so sithelo esijayelekayo ukuthi mina somele ukuthi ngithini. Azitshintshele Yes, mntakam baba. azitshintshele. Hawu ungabi Baba. nendaba. Ngicela uyegqokela ngale sibali wami. Mphume. Angifuni usibali ukuthi ngikubone ubuntu bakho. Ngaza kula light ngala. Umuntu yabo. Ingqondo kaSathane kayiphume emuntwini. Umuntu oyindoda lizijayeze ukuthi antu yabona ngumntwana khangela ukuthi uyenzani. Yekeleni umntwana bakithi But bakithi. thina njengabantu abamadoda. Ngikhulumisenini umntwana kahle. Njengamadoda kulento esiyabe sizibona. Hayi, Ubona njengomntwana but akula sensitive. umntwana wami enhle kwazi umna wami uyafana lokuthi ngumntwana vele kumele limbone njengomntwana. Nkosikazi, isibali Sokuphela. mothani mphume inkosi usibali agqoke. Liphuma lisiya. Mina izilimo. Uyicela sawusalithembakalanga baba. Ngithembakele. Why so mina somele ngingazwa kahle mamphuma ngisiya somewhere ngoba ngingalitshiya lo mna lasale lisenza so. Ngisenza so so usibali kumele ngingalala lapha usibali ngikutsho kwakho wena. Hayi mina kumele libe kwathi ngumntwana lo. Ye ngitsho ukuthi ngumntwana njengoba engaka singalala embhedeni akula problem. Nxa kuyikuthi kule nto eyenzakalayo nje kulamasela endlini. Angalala la ngeke. Siyalala kathi kule cala lani. Hayi sibali gqoka thani mina nkosikazi. Suphuma. Ayiyaphuma sinyaphuma sibali. Abafuni mphume. Hayi gqoka sibali. Suphuma. Gqoka sibali wami. Hayi zigqokele mina uma kula ndaba ungabi le Hayi mina ndaba. ngiyaphuma. Angazi ukuthi namhla usathane uvuke kuye. So sathane but la uyabona nkosikazi usibali semkhulu. Awumncane umntwana khiphani ingqondo kaSathane baba. Ngumntwana lo mekeleni umntwana tshintsha Into le into enze iyahlula even u-Adam ensimini yase-Edeni. So mina ngingakwanisa njani khona? Tshintsha mna wami ndijotha kula Adam lo Eva lasiyithi. Baba. Tshintsha mna wami. Tshintsha mna wami. Kambe shuya.